Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Koumor hálotore Allah taala keéngori bodolito mor báiyain. Báiyain ókkol, Malaysiar mazé bóle superstar ekzon asé, hodin video deháilo mone sab goi añáre. Íte maiyafuain hodin loi diyóre social mediar mazé zena goré. Añí Mufti Abu Huzaifa Afganistanottún. Social mediar mazé zena goré mani, íte maiyafuain hodún loi loiyóre video banai banaiyóre Facebookot tulé. Aró Rohingyare hoóde hoóde bái, añí nare hoóde eçé endilla fari de, añí endilla gorí de eçé. Tiañ táile hoóde endilla fari de. Añárar koumor hálotore keéngori bodolito, aijjó añárattún, añárar Rohingyattún aijjó social mediar mazé zena goré tar dóile. Iín zena Kiyólla buli hoité gile, e jinis yián beci zoruri, hoibálla buli saidde beci deror. Hás goríyore arekzonore attack gora fori, attack gorer en hó buliyore jinis yián etodin foijjonto tuli no dóijjilam. Saidde jinis yián zoriya beci hótara ór añárar musolmanor uore. Zeén niki añárar Cék Abu Huzaifa sáhebe Afganottún hoi aiccé, onora fúno. Te ebar onora to jinis yián fúinno ya. Cék Abu Huzaifa sábe ki hoiyé de jinis yián onora fúinno. Táile fúinno de óite gile e Super Star namor ze cóitan Malaysiar mazé asé, onora ítare ki, íte de nizore nize gom noór, onora ki Malaysiar mazé asó de báiyain, ítare onora gom gorí no faribá de? Iín to fura Rohingyar, fura Rohingyar de asé bodnami, te zone zurar, maiyafuain hodún loi loiyóre, maiyafuain hodún loi loiyóre, rasta rasta de asé zena gorer, yar baade yián loi ar fókor gorer, social mediar mazé sarer, yián loi fókor gorer. Te añí yar age yó de asé ítar video oinno zone banaiyé de añí dekkí. Íte de asé alem óile yó, mastor óile yó, inore de asé burare galali gorí attack gorí aiyé. Toi attack goille gorok, añára hono attack video banai de en no. Wallahil azim, cúdu eslah, ítara eslah goríballa buliyóre jinis yián añára, añí hoitó sair. Toi hodún báiyain de hoibó ya, kiyá hoóde endilla goille keén óiye, íte ki hoóde zena gorer né? Endilla hoilé, endilla hoibó de bout báiyain asé. Tarár juab óilde, Allah tabaraka wa taala Kurane Pakor mazé formadde, Bismillahir Rahmanir Rahim. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Allah formadde, tuáñra zina de no goríba de no goríba. Zena gora hoóde yián duror hotá ni, zenar hañsé de no zaiyó. Kiyá zenar hañsé kiyólla no za forer? Hañsé zadde óite gile hámaká zena, zodi se hañsé zadde óite gile hámaká zena uán gora zaibó, ótolla. Kiyá yián hoçé hoiyé? Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formadde, íte Super Star or in hoódde riya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، العينان زناهما النظر. Musolmanor maiyafua morotfua, tuáñrar duní sóge zena goré. العينان زناهما النظر. Duní sóge zena goré de, ekkuare fílor lami goré de no. Sóge sai saire moza hásil goríba. Yiánor moza ódde zena goille ze guná, e guná borabor tuáñlla de asé leká zaibó. Sóge sai saire zena goríbo de yián óiye de sógor zena. والأذنان زناهما الاستماع. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, duní hániyo de asé zena goré, zena goré de. والأذنان زناهما النظر، الاستماع. Duní háne zena goríbo de fúni fúni, hóraf hotá. Zeén niki íte e Super Star namor háiwan ze asé, íte de asé, hotá ín hoór, hóraf hotá ín hoór, bout de asé, boinain de, báiyain de jinis ínore fúner. Tóile bout kiyá de asé, ínottún moza hásil gorér. Tóile والأذنان زناهما الاستماع. Fúni fúni de asé duní háne zena goríbo de, zenar guná fúnadde óite gile yó. واللسان زناه الكلام. Ar de asé gali yó, zubani yó de asé ki goré, zena goré. Íba keéngorí goríbo? واللسان زناه الكلام. Zubanor zena óiye de asé hotábattara hon, bura hotá maiyafuaindólla maton, iín óiye de zubanor zena. واليد زناها البطش. Ar háte yó de asé zana goré, Rosule hoódde, hátor zana óiye de bóle maiyafuaindóre dóron. Ín honikka no fare, ínte fare de yián hoóde, e yián hátor zana. والرجل زناها الخطي. Ar de asé thénge yó zana goré, théngor zana óiye de, áñçi, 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 maiyafuaintú wá dibo, fothó maitto óiye de, baade durés goitto óiye de, ínore zai dóron goi. Yián óiye de, thénge áñçi áñçi tuwaitó zadduwa mehénot gorédde, yián óiye de théngor zana. والقلب يهوى ويتمنى. Kolob yó de asé zana goré, يهوى ويتمنى. Kolob yó de asé tamanna goríbo, báfa sinta goríbo. Kolob yó de asé jiníc yiánoré diyan dibo, báfibo, arzu goríbo. Ah, íte goru ettare faredde nile añí ekka faittám, en hoi aró bout zonor de asé kolobe goredde asé. Tóile yián kolobe zodi goredde óite gele, ويصدق ذلك الفرج ويكذبه. Yiánore de asé tasdik goríbo, foroje de asé yiánore tasdik goríbo, takzib goríbo yiánore. Foroje hámaka corom zagai zai, tumi de asé kolobe báfite báfite corom zagai de asé zaiyóre hámaka tuáñre yiánor mazé mubtala goríbo. Etolla Rosule hoódde, tuáñra zanar dháke uddú no, Allah hoódde tuáñra zanar dháke uddú no zaiyo, ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Manúic uggúa matilé, manúic uggúa de asé duror mazé, hotábattára hoilé zana goré néki? Moloi sáb, ín ki hoilá? En hoilé Rosule hoódde zana goré. وعن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Rosule sallam formadde, لا يخلون رجل بامرأة إلا كان ثالثها الشيطان. Rosule formadde, لا يخلون رجل بامرأة, honó maiyafuain ekela de asé, honó maiyafua morotfua de asé, ekela ítara ki no goré. Honó zagar mazé de asé, honó uggúa maiyafua morotfua ekela dola ói de óite gele, ítara de asé ekela no táke, لا يخلون رجل بامرأة. Ítara de asé duizon dola óiye de, eçe de asé ítara duizon no táke, إلا كان ثالثها الشيطان. Tará duizonor mazé de asé tin lomborottún uggúa aizagói de, ítar nam óilde cóitan. Íte de asé maiyafuar corom zaga zaiyóre kúsari dibo. Óre morotfuar corom zaga zaiyóre kúsari dibo, de abar marogói godhor, godhor, godhor zo. Endilla iín de asé jinis iín, iínolla buliyóre Allah taala hoódde, ولا تقربوا الزنا, tuáñra zenar hañsé uddú no zaiyó. Toi ítare de asé onora, Rohingyar de asé uggúa bonnai gorédde manúic, íte de asé yían loiyóre fokór goré aró, super star buli hoó, tuáñra tará saité lage hondilla saiyó sai ekkána. Rohingyar buli híro, ó Allah, hotá de sóiyi gorí no zane, ítattú maa baf nái, bái boin nái, ítar jinis ín ítar maa bafe no deké, ítar bái boin ín no deké, endilla corom, háiya, porda sára ken Allah taala insán ibáre banailó? Íte de asé endilla kiyólla bura koum. Ítar bútore de asé, ó Allah, iman asé né, Allahu alam. Manúic hodúnore dóri dóri mone hoó de endilla hotábattára hoó. Ei cóitan ibá de asé, onora zeéngorí faro eéngorí thík goró, hás gorí bidecór mazé asó de báiyain. Añárar Cék Abu Huzaifa sáfe hoói diyé de, onora fúinno beggúne. Arkanor mosola honódin hól no óibo, Rohingyattún zodi social mediar mazé zena gorí táke de óite gele. Ar hodin video mazé ita hoódde, ARSA re bóle tiya modot goijjé, zedún ostro diya foijjé te diyé. Sudir gua sudir cóitan, zena goríbolla tiya no for uçá tui. Hon ARSA re modot goródde. Allahu Akbar. Íte ín ki? Wallahi ítare hone giyé sáic gorí no kiyá farer. Thík kiyólla gorí no farer ítare. Íte de waz duaz dóri hone thík óibo de en no. Endilla gunore baijjai, ar theng ceththa gorí bañdiyóre baijjai ruwa, ó yar age cokto alani hoçiyar uggúa, Allaré gelali goijjíl de, zut gorí diyíl de uwá, endilla gorí diya foribó. Malaysiar mazé asé de bái, endilla hoidde, endilla gorí zut gorí félaiyóre uggúa do, do de óite gele thík óibo íte. Thík hon no óibo de no, dobos gorí mari mobáil tobáil féla foribó ítattún. Social mediar mazé zena gorí no fare fán. Edin ken coraroti gorí fare, edin ken bodmaci gorí fare. Asóle maa bafor neká sóiyi no óiye de óibo. Sóiyi óiye de óite gele maye, bafe órottún zoutuk loiye de en óibo. Hámaka nekár mazé gondogol asé, noóile endilla fuain duniyair mazé no uçé, social mediat zena goríya duniyair mazé no uçé, iín maa bafor doc. Iín maa bafor doc. Fuainde osuri goré de iín maa bafor doc iín. Maa bafe hámaka guná goijjé de óibo. Maa bafe hámaka guná goijjé de óibo. Zodi se maa bafe guná no goré de óile jinis iín fuain endilla hóraf ónor de asé, honókkan wajá no. Wajá no táke, hámaka fuain de asé, maa bafor zoriya fuain bála ó. Etó social media zena furu goitté dé, ekmatro maa zoriya añáttun en lage, ekmatro bafor zoriya en lage. Kiyá maa bafe sóiyi talim no de, maa bafe zasé din dórmo no cíka, maa bafe zasé fonná no fora, íte bóle ene hoçé foijjé, hoçé foijjé. Aññí muzur háçite háçite tar kualar zura sókot dóla lori giyói. Arkanor mazé hó házar bosór muzur háitte Allah no zane. E Malaysiar mazé zaiyóre social mediar mazé zena gorór. Ei cóitan. Mora no foribó tottún, Allar muntún házira diya no foribó. Eto dhoilla bodmaci kiyólla goródde hoó sai. Nizere nize thík ói zagói, Allar hañsé de asé jinis yíanor muakaza, Allar hañsé de asé jinis yíanor hísab diya foribó. Etolla hoóidde, fottí ek bái ende kucíc goríba.